See, Fanta, ma tell you, I no like you dey behave o. Eh? I no like am at all. African pressure. What be there? Me tell you now. You know say money people like me need those RBS to service clients. So that work when we go, you settle me well. How much be the money? How much you give me? Me tell you now. Wait o, Fanta, na my money you want to use do maintenance. Abra, wait, if for the business, on board this business, I can supersede. You tell me? So that's for your mind now, you sell me for the business o. See, ma tell you, eh? You see the work wey chief dey carry dey come so, eh? See, you no fit try am. See, you no fit treat me anyhow for this one o. You go share the money, you go share am well. Ma cap you, eh? You gats calm pressure before you go collect armpit. You gats calm pressure before you go collect armpit. See the way you dey even talk. You dey, in fact, where my coke? My coke case, eh, dey for fridge. Hand Jackson, I go drill am 101, one no go fit shout die. You think God knows, eh, Obembe, no Obembe. See, I mean, I no like all this kind of thing, so I no like am. Abro, see, ma cap you, you gats calm down. You gats meditate for this business. Calm pressure for this business. Wetin be this? Make don come. Trouble. Hey! Na so una go run enter unquenchable fire. See, I no like this kind of thing so. I no like this kind of thing. Eh? Where chief na, where Meko? Eh? And mama dey tell me say, Meko don go double cross us, collect that money from chief. Abro, Meko na my man able. Wey be say my inner just go dey for him mind. You no fit do it. You no fit do vertical. I dey tell you something, you tell me say Meko na your man. Why you dey shout for me? On board this business, Araki supersede o. Araki supersede. I no dey like yes. But we don reggae. Who that you now? Shey you dey see? I see the way you enter inside. You see the way you enter inside. E be like who don go collect the money. No, no, I no collect any money o. I went to shit. Get it! Abro, wetin your time bomb dey play attention now? Wetin be your time bomb? You wan make time bomb bomb us? We no dey carry bomb. Na gun we dey carry o. We no dey carry bomb. Come on, my God, you dey use 2 hours take dey shit. Bros, I tell you say I purge. Better purge hold me. Dem say person wey dey purge no dey select toilet. That's why I enter there. Hot beans with better bread na I eat. That time I go shit. You will be like leaf wey dey put for fire. This guy serious o. You know say we be thief. You know say we be thief. Yes, it's what people tell me. Your lifetime remain 1%. Eh? If you do vertical, you go collect for appetite. No, I will not collect in appetite in the name of Jesus. Amen. You. Hey! Hey boys, wetin dey go on here now? Chief, Chief, why you dey come by this time now? And you know say time na money, eh? See guys, you guys should just calm down, okay? As a chief, you don't know what we go through. We go through a lot. We fight demons just to retain this position that we are in. So guys, you know the dog said that that same teeth he uses to play is the same teeth he uses to bite. And the crab said, when the play has gone to the extent of taking his hand back, what? It's no longer a play. I, Chief Egbulebule One, I will show Chief Chijioke that nobody dares me and go scot-free. I, Chief Egbulebule, want to show Chief Chijioke that I am a no-dare chief. See no evil, fear no evil, do no evil. So guys, this is your full payment. And all your required information are intact in this place. The picture is here. And I need a job well done. Chief, your face show, your shoe shine, even your teeth white. On a paracetamol table, you na man wey bomb arise, abi? Your Pretoria long like Don Jazzy stick. Your mama dey, you dey maintain based on doings. No worry, you no be just chief, you be red cap chief, your face show, your shoe shine. Say, let's say we go deliver ethically. Na me dey cap you now, you no know this No problem. No be so. Na so. No be so. Na so. No wahala. All your required information are in this bag and the full payment. Please, I need a job well done. Believe. I should be taking my Obusuma DJ, Obusuma Dakolo na my name. See for I, Banaya, Funaya. My leave now. Silence, chief. Oya, oya, carry the bag, carry the bag. Okay, before I carry the money, we need to pray. We need to hand over everything in the hands of God. Let's pray. Hey! Justice for the This guy na fool. This guy na fool. Guy, you come for here. You no know where you are going. May God not forget your life still remain one bar for my head pan. See the chief fast here. You go dey here. Wait, wait, wait. You no see that man, that chief, he get dog o. Wetin you go for am so? Na kalana. Na kalapult carry public be that. Knack am short. I always dey sour. I no dey happy. Because see where you dey here o. Mark am well, make you see o. Mark am well, if you fumble, you go collect for appetite. Senior man, problem dey o. They just coming from village now, say my mother fall inside well. Yeah, so I need money. I need money. Say I dey tell you, I dey tell say the guy na Ozuo. The guy na big Ozuo. What? Wetin you want make I do now? Family first. You want make we share funds wey we never even work? We never deliver work. You want make we share funds? We go still do the work now, but make una give me money. Eh? Okay, mo share funds. Yes. Mo share funds. Okay, no wahala. We will share funds. I'll take two. You take two. We'll give you one. Na newcomer I be. Ta! That one will not happen. Do you smoke? Do you drink? Are you swimming in the pool of alcohol? How you go collect two, two? Come give me one. For what? Eh? You dey focus na me bring your body this business. Anarchy supersede. No be gun you hold. Me I hold gun. So what is the difference? Eh? You guys na go do now, I go knock shot for here. Everybody go run. When you join this business, na me bring your body ship. Oh, you wan mute me? If you no go give me, I go tell police. I go say IG na my cousin. I go tell IG. Eh? So you now, you no dey galavant, dey even boss for this Malena. So person like you now, you wan cause a steady boss for this Matthias. You no know where you are going. You wan call police? You wan call people for me? Oh, wait, wait. Mo share the phone. Yes, mo share the phone. Mo share the phone. Yes. Na so una go run enter unquenchable fire. You no know where you are going. You now, boy, wey I bring on board this business. You don dey find Galadima for this Malena. No one. But you know say based on base, based on Akporo level, we no suppose do anything without tying one or two things, because this business no be child's business. Shey you know this matters? Yes, na true. Na true. You need to call native doctor. Make him put something for body. Like if dem shoot me, I'll do, oh, she. You know the enter. Yes. You know my blood. You know say me, I love you. God bless you. You know say I love you. We shall make it together. When you mad there, theoretically, mad. Hey! You know my hey! You vex yourself, mad there. Oka koko wa koko, bang bang broto, bang bang broto, bang bang broto. My children, unu nọ na-efe n'elu, ogo ọgụgụ anọrọ n'ala. I will do everything as you guys say. You go there. Hey! Ọ na-eme n'isi. You no know where you are going. Hey! You be mumu. Hey! Ogo ọgụgụ! Ogo ọgụgụ! Hey! Jesus. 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 Hey! He's down. That guy cannot survive it. Nobody will help that guy. Osawakuna Osewa. Every leaking ship must be parked. Man, people wey I bring come board, you wan come overthrow me. You wan come overboard me. See am na, he wan share money with us. Ozuo. Babalawo, I hear your 10 digits. I go drop you 500K. Hey! Hey! Oh my God! This world can be something else. Jehovah! Jesus! Jesus! That guy cannot survive it. Nobody to help that guy.